Ja kuna meil täna siin lisaks lindudele on seltsis ka teisi loomi, nagu näiteks karu ja nende kas Sander Karu, kes hakkab meil kannet väitama, siis ma ei saa. Tere teie kõikidele, täna toreda muinasjutajast ja vaatame, et täna on siia uut karude murdiseid kokku tulnud, et eelmised tegijad rääkis karude murdmisesse vahepeal. Ja minu kavakel on siis selline väike, nii nagu kogu selle ürituse temaatika igal linnul oma laul ja siin siis järgnevalt 7 minuti jooksul 7 linnu laulud ja esimene laulukene on minu esivanematelt õpitud mul vanaisast, ma mäletan, kui ma olen mingi 7-8 aastane poisikene, ma mängin Svein Lõõtspill ja temalt on jäänud meelde üks selline lugu. Imeliku valmis. Thank you.
minutit on läbi, viimane lugu on hästi lühikene, kas see on nüüd rahvapärimus või ei ole. Ja mis mulle meenus, mul on niisugused lapselapsed juba, see oli niisugune kahene ja kolmene. Ja ühel korral, kui ma kodus ikkagi vahetavalt pilli mängid, siis nad tulid minu juurde ütlesid tsiu-tsiu. Mina küsin, et noh, mis see tsiu-tsiu siis on? Nad ütlevad ikka tsiu-tsiu. Vaatavad niisuguse näeva patsa, et noh, kuidas siis vana ei saa aru ei saa. Noh, selle, nende aastate kohta peaksid aru saama nagu parem olema. Ja mina ikka ei saanud aru ja siis üks nendest tuli ja näitas mulle. Ta ronis sülle ja kõigepealt ta siis tõmbas siit nii. Ja siis tahtis siit ülevalt poolt ka tõmmata. Ta oli näinud ilmselt, et ma olen ülevalt poolt mängin veidi. Aga ta ei ulatanud, siis ta läks tipa-tapa sinna teisele poole kallel ja mängis seal siis. Ja viimane lugu ongi siis selline. Tänu, väga vahva ja meeleoluka. Mängu eest. Mulle vahepeal tõid linnud tõid sõnumeid.